Куоба кутуруга Николай Якутскай Тукаам, куобах кутуруга суох буолбутун билэҕин дуо? Оччоҕо мин кэпсиим, кини кутуруга суох буолбута куттам саҕаттан ээ. Былыр куобах бэрт уһун үчүгэй кутуруктааҕа үһү. Дьиэтэ суох олордохпуна миигин тутан сиэхтэрэ, дьиэ туттуохха Куобах дьиэ ону ампаар туттубут, дьиэтин аанын ыт, саһыл кэллэхтэринэ ааммым ис өттүттэн баттыам диэн иһиттэн сабыллар гыммыт. Хаһааспын уора киирдэх таһыттан ааммын баттаан хайан өлөрүөм диэн ампаарын тас өттүгэр сабыллар гына онорбут. Бу алдьархайбын дьиэм иһиттэн ким эрэ кутурукпун харбаата. Кэбис ыныбычыйаха киирбэппин олорбоппун, миигин эккирэтэн сиэччи дьиэм иһигэр баар эбит. Онтон ыла ампаарыгар олохсуйбут. Биир тыаллаах күн таһырдьаттан ампаарыгар киирэн испит. Ампаарым таһыттан ким эрэ кутурукпун хорбоото. Кэбис, тахыстаппын, куттанабын, абааһы һиэхэ. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Бу тоҕо ытыалараҕын куобах? Дьиэлээх ампаарбын былдьатан сир-халлаан икки ардыгар хаххата суох хааллым. Эһэчээн, эйигин күүстээх дииллэр, миигин харастаа, көмүскээ. Чэ ытаама куобах, эн дьиэҕэ уонна ампаарга мэлдьэбити кыйдыам, утарыластаҕына охсуһуом, тыырта тыытыам. Һэ-һэ, бу эн кутургун ордуга дии. Ампаарбар киирэ истэхпинэ, кутурукпун ортотуттан харбаата, онно баар буолуо. Куттаскар кутуруккун аҥар кыбыттара-кыбыттара быһыта түһүтэлээбиккин. Тын ылан куобахтах эһэ дьукахтаһан, эйэ-дэмнээхтик олорбуттар. Туга, быһый атахтаах буолбаккын да, тыаҕа тахсаҥҥын маска киллэр эрэ уот туттунуохпут, күөс күөстэниэхпит этэ дии. Ой, ой-ой-ой, бай, бай. Эһээ, тутта дьүсүөтэ. Куобахы тутан сиэбит баҕайы аны миигин сиэричэҕэ кирэн эрэр. Куобах куттас буолан кутуругуттан мэлийбит уонна дьиэ туттубат буолбут. Эһэ арҕах хастан кыһын устата утуйар идэлэммит. Тукаам, куттас диэн хаһан да үчүгэйгэ тиэрдибэт.